Байрай, мӕ хӕлар, нӕ алӕвӕрд судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг, не взаг судзын кӕй райдыдта ӕмӕ цӕмӕй пиллон арт ма феста, уый тыххӕй йӕ мынӕг кӕнын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ног дзырдтӕй, ног дзырдтӕй нӕ, цы дзырдтӕ дзы ис, уыдонӕй рохгонд дзырдтӕ, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр уыдзӕнис. Абон райстон Валентин Катаевы хъуыстгонд уацау, хуыйны «Полчы хъӕбул», ахӕй дӕр уыд ирон ӕвзагмӕ тӕлмац. Мӕнӕ ӕз цы чиныгӕй пайда кӕнын, уый уагъд ӕрцыд чиныгуадзӕн Иры 1948 азы, ома хӕсты ӕртӕ азы йеддӕмӕ нӕма рацыдис. Мӕ цымыдисаг уый у, мӕ чиныг куы бакӕнай, уӕд дзы фыст уыдзӕн Валентин Катаев, полчы хъӕбул, Валентин Катаевӕй кӕмӕн ныффыста, уымӕ уым дзы цалдӕр рӕнхъи, фӕлӕ дзы нӕй, чи йӕ ратӕлмац кодта, уый ном. Ома чиныгӕй нӕй базонӕн, иронмӕ чи раивта. Уый баст у уыимӕ, ӕмӕ йӕ ратӕлмац кодта Дзесты Куыдзӕг. Мӕ Куыдзӕг та уыдис хаст националист, ӕртынӕм ӕзты Сыбырмӕ хаст ӕрцыд ӕмӕ тӕлмац кодта, фӕлӕ уыцы рӕстӕг ын нӕма уыди, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн йӕ ном фыссын, нӕма йӕ фыстой. Фӕстӕдӕр ӕй хайдӕр среабилитаци кодтой, тыххӕй мӕ Куыдзӕг бынтон ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрцыдис хаст, бирӕ ӕндӕр ирон фысджытӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр адӕм уыцы рӕстӕг ныффыста тынг хорз чиныг уый тыххӕй, куыд ӕрцахстой, куыд уыдис Сыбыры, иронау тынг хорз фыст у, гӕнис мӕ искуы равзардзыстӕм. Фӕлӕ уал мӕнӕ абон комкоммӕ Валентин Катаевы полчы хъӕбулы тӕлмац ӕмӕ Дзесты Куыдзӕг цавӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, цымыдисаг дзырдтӕй спайда кодта ацы полчы хъӕбул тӕлмац кӕнгӕйӕ. Йӕ фӕччийы бын кӕлмӕрзӕны тыхт цӕхӕр маргъы сис. Цӕхӕр маргъы сис, нӕ йӕ зонын, цӕхӕр маргъ нӕ цас бахъӕуы нӕ ныры царды, уый тыххӕй ӕмӕ цӕхӕр маргъ у комкоммӕ жар-птицӕйы тӕлмац. Жар-птицӕ йӕхӕдӕг дӕр арӕх не мбӕлы уырыссаг ӕвзаджы дӕр. Махмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцондӕр у жар-птицӕ схонын, аргъӕуттӕ йеддӕмӕ чи дзуры. Фӕлӕ арӕх вӕййы исты ахӕм уазӕгдон кӕнӕ ресторанмӕ хонынц жар-птицӕ. Мӕ гӕнӕн ис ма, цӕмӕй таксисты цур дӕ дӕсныдзинад равдисай, уый тыххӕй дӕ бон афтӕ зӕгъын, цӕхӕрмаргъмӕ ма мӕ бадав. Ӕвӕццӕгӕн дӕ уый фӕстӕ уӕддӕр уырыссагау бахъӕудзӕн фӕбӕлвырддӕр кӕнын дӕ адрес, фӕлӕ уӕддӕр фыццагӕй акъӕрцц кодтай, афтӕ ис зӕгъӕн. Стӕй гӕнӕн ис ма уӕддӕр ма ацы жар птицӕйы кой мӕнӕ ам куыд спайда кодтой, ӕмӕ цавӕрдӕр мификон персонаж йӕ сис цӕмӕйдӕр алӕмӕты куыст кӕны, дӕ бӕллицтӕ дын ӕххӕст кӕны, ахӕм хуызы дзы куы дзурай, иронау мыййаг уӕддӕр цӕхӕрмаргъӕй спайда кӕн. Сӕ хӕринаг уыд дзулы хус къӕбӕртӕ, сӕ донгарзы мидӕг уазал цаимӕ. Донгарз, фляжкӕ. Хорз дзырд у, мӕнмӕ гӕсгӕ ам комкоммӕ дзы куыд фляжкӕйы спайда кӕнӕм, фӕлӕ йӕ ирон скондӕй бӕрӕг у, донгарз уӕрӕхдӕр кӕй ис, зӕгъӕн дӕр нӕ. Уый тыххӕй мӕ къӕртайы дон ӕрбахастай, уӕд уыцы уысм уый дӕуӕн у дӕ донгарз. Кӕнӕ, зӕгъӕм, ботъла, ботълайы дон сӕмбырд кодтай, уый дӕр у дӕ донгарз. Ахӕм хуыз дзы ис, ахӕй дӕр пайда кӕнӕм, фӕлӕ мын ацы фляжкӕтӕ арӕх ма сты, зӕгъӕм, хӕстонтӕн дӕр сӕ амуницийы, хъуамӕ дӕм ахӕм донгарз уа. Фӕлӕ ма ӕнӕуи царды дӕр сӕ пайда кӕн, зӕгъӕм, фитнесӕй чи архайы, уыдонмӕ ахӕм сӕрмагонд донгӕрзтӕ ис. Кӕмдӕр ма фильтртимӕ дӕр вӕййынц, фильтр ома фӕрсудзӕн иронау. Уыдон дӕр ис донгӕрзтӕ хонын. Ахӕм хуызы дзы ис пайда кӕнын ацы уӕрӕх дзырдӕй. Цыма хъӕд ӕвиппайды уыцы иу лӕуд скодта Годзы къахыл. Годзы къах амоны ходули. Ходули. Айдӕр, ӕвӕццӕгӕн, жар птицӕйау арӕх нӕ бахъӕуы нӕ царды, фӕлӕ хаттӕй-хатт ахӕсгӕ нысаниуӕгӕй искӕмӕ фӕзӕгъынц, цыма Годзы къахыл лӕууы, ахӕм бӕрзонд у. Полчъы хъӕбулы архайд цӕуы ахӕм цъымараджын рӕтты. Мӕ ӕмбарӕм ам годзы къах кӕцӕй ӕрцыди, уый тыххӕй ма ахӕм цъымараджын рӕттӕ кӕм и, уым ацы годзы къӕхтӕ арӕх фӕпайда кӕнынц. Зӕгъӕм, Францы, кӕмдӕр скӕсӕнырдӕм цы рӕтты, уым дӕр годзы къӕхты культурӕ ис, Индийы. Махмӕ ахӕм цъыф рӕттӕ уыйбӕрц нӕ уыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ зонгӕ дӕр уыйбӕрц нӕ кӕнӕм, фӕлӕ комкоммӕ нӕм дзырд ис ходулятӕм. Ӕвӕццӕгӕн дзы уӕддӕр цыдӕр хуызы пайда кодтам. Мӕ гӕнӕн ис мӕ Куы рбаздӕха фӕстӕмӕ нӕ царды ныр бирӕ цыдӕртӕ вӕййы, уӕд Годзы къах у ходулимӕ, ӕрмӕст цымыдисы тыххӕй дӕр уый зонын хорз у. Асыччытӕ ивадӕг кодтой машинӕйӕ. Ивадӕг кӕнын у опорожнять, освобождять, кӕнӕ ивадӕг у порожний, свободный. Зӕгъӕм, афтӕ зӕгъӕм, ацы боцкъа ивадӕг у, ӕртӕ джитъритӕ фӕнды бацӕхджын кӕнын, цалынмӕ ма зайынц, мӕ сӕ ацы боцкъайы бакӕнин, мӕ уӕд иннӕ зӕгъдзӕн, ивадӕг у, фӕлӕ дзы нана цыхт нывӕрын йӕ зӕрды ис, мӕ йӕм ма бавнал, уадзӕй. Ахӕм хуызы ивадӕг ис пайда кӕнӕн. Кӕнӕ комкоммӕ цыдӕр дзаг куы уа, мӕ йӕ равгӕнын куы хъӕуа, уӕддӕр дзы ис ахӕм хуызы спайда кӕнын. Раивадӕгӕй кӕнын хъӕуы. Комкоммӕ ам дӕр мӕнӕ асыччытӕ ивадӕг цӕуынц снарядтимӕ асыччытӕ мӕ сӕ исынц, мӕ машинӕ ивадӕг цӕуы, машина освобождается от груза. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым сыл схӕцыд цӕгӕр, стӕй хӕрӕгхӕлмаг дӕр. Хӕрӕгхӕлмаг у парса. Макӕуыл схӕцӕд парса, хӕрӕгхӕлмаг дзӕбӕх кӕнын ма кӕй бахъӕуӕд, фӕлӕ ахӕсгӕ нысаниуӕджы дӕр дзы арӕх фӕпайда кӕнынц ацы дзырдӕй, ис афтӕ зӕгъӕн, паршивая ситуация, хӕрӕгхӕлмаджы хуызон. Ӕвзӕр ахӕм хуызы. Гӕнӕн ис мӕ тынг спецификон дзырд у, фылдӕр медицинӕимӕ баст, фӕлӕ уӕддӕр алы низ дӕр иронауӕй куыд хонӕм, фӕрсти мын, мӕнӕ мын дзы хӕлмаг и, фӕрсти мын, фӕрынчын дӕн хӕлмаг, цӕмӕй фӕрынчын дӕ? Цӕмӕйдӕр фӕрынчын дӕн. Уымӕ гӕсгӕ ма рынчынтӕ кӕнӕм, фӕлӕ ахӕм терминологи дӕр не взаджы ис, ӕмӕ йӕ уӕрӕхдӕр кӕнын хъӕуы, зонын ӕй уӕддӕр хъӕуы цыфӕндыйӕ дӕр. Ваня фӕлӕбурдта тасмачъи кружкӕмӕ ӕмӕ йыл зыдхӕст ныккодта йӕ дыууӕ къухӕй. Тасмачъи, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕрӕджы дӕр не рбахаудта ирон ӕвзагмӕ, уымӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр гуырдзиаг фӕд дзы ис. Уымӕ гӕсгӕ нӕ зӕгъӕм, мӕнӕ уӕдӕй нырмӕ ирон дзырд. Фӕлӕ уӕддӕр ирон ӕвзаджы ӕмбӕлы тасмачъи мӕ жестяной дзурыны бӕсты тасмачъи зӕгъӕн ӕнцондӕр у, зӕй бӕлвырд нӕ зонын гуырдзиаг у, йе скондмӕ гӕсгӕ мӕ афтӕ кӕсы. Чи бацымыдис уа, уый Абайты Васойы этимологион дзырдуат райсӕт мӕ сбӕлвырд кӕнӕд, цӕгӕйдӕр кӕцӕй ӕрбахаудта, цавӕр у йӕ ратӕдзӕн ацы дзырдӕн. Фӕлӕ литературӕйы дзы арӕх пайда кӕнынц. Ник фендзынӕ, зӕгъӕм, газеты фыст «Жестяной». Уый тыххӕй ма фыссынц тасмачи. Уымӕ гӕсгӕ дзы мах дӕр хъуамӕ мӕ гӕсгӕ пайда кӕнӕм. Уый тыххӕй ма не взаджы уӕддӕр гыццыл раздӕр ныффидар и. Жестяная кружка зӕгъын бӕсты ис зӕгъын тасмачи кружка кӕнӕ тасмачи консерв ахӕм хуызы. Ис ма дзы пайда кӕнын ахӕсгӕ нысаниуӕджы дӕр ахӕй дӕр. Зӕгъӕм, дыууӕ хӕдтулгӕйы бацавтой кӕрӕдзийы, цӕф фыццаг бакастӕй тынг нӕ уыдис, фӕлӕ дзы иуӕн йӕ фарс мӕнӕ цыма КАМАЗ бацавта, хуызон бакъӕдзимӕ, уӕд йӕ бон зӕгъын ацы тасмӕ чи кӕм арӕзт уыди, йӕ фыртӕнӕгӕй йӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнгуылдзӕй бакъӕдз кӕнӕн дӕр куы ис, ахӕм хуызты дӕр тасмӕ чи пайда кӕнӕн ис. Мӕнӕн ме лхынцъ дывазыг денджызон у. Ме лхынцъ, ома узел, дывазыг денджызон у, двойной морской. Ӕмбарӕм ӕй, дывазыг ам амоны двойной. Ӕмбарут ӕй уӕхӕдӕг, традицион ирон дзырдбаст двойно арахъхъ иронау, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы дзурын дывазыг арахъхъ, фӕлӕ афтӕ нӕ дзурӕм цӕмӕдӕр. Ис ма ӕндӕр дзырд дӕр, цыма уый дӕр двойной у, дывӕр. Фӕлӕ уый бынтон двойной нӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр амоны вдвойне. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Зӕгъӕм, дывӕр ис зӕгъӕн афтӕ. Мӕ хӕс мын уыйбӕрц нӕ фыстай, мӕ ныр дывӕрӕй хъуамӕ бафидай, уыйбӕрц рӕстӕг рацыди. Кӕнӕ ацы хъуымац дывӕрӕй батух. Дыууӕ фӕлтӕрӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дывӕр фылдӕр амоны цавӕрдӕр ӕмбарынад, дыууӕ хатты чи фылдӕр кӕны. Дывӕзыг та фылдӕр амоны дыууӕ иухуызон объекты, цыма дзы халдих систой, уымӕй хицӕн кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ дыууӕйӕ дӕр ис пайда кӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр сӕ нысаниуджытӕ уӕддӕр ӕнгӕс сты. Ам комкоммӕ мӕнӕ двойной морской узел ратӕлмац кодта Куыдзӕг куыд дывӕзыг, ӕмӕ ахӕм хуызы дзы ис пайда кӕнӕн. Ныллӕгдӕр лӕнчытӕ кӕм уыд, уым зӕххыл абадт бӕзджын урс мигъ. Ныллӕгдӕр лӕнчытӕ абадт бӕзджын урс мигъ. Лӕнк амоны низина, котловина. Ис ӕмбӕлы ма ӕвзаджы дзырд лӕнкауы хуызон дӕр. Лӕнк, лӕнкау, ома лӕнк дынджырдӕр низина у, лӕнкау гыццыл-гыццылдӕр. Хаттӕй-хатт ма лӕнк кӕнӕ лӕнкау хонынц долинӕ дӕр. Гыццылдӕр ныллӕгдӕр ран, мӕ дзыгӕн ис, мӕ чидӕр хӕдзӕрттӕ сарӕзта, кӕнӕ бынтон ахӕм дынджырдӕр ма хъуамӕ уа, гӕнӕн ис мӕ гыццылдӕр, уӕддӕр ӕй ис лӕнк кӕнӕ лӕнкау схонын. Ӕмӕ ландшафты тыххӕй дзургӕйӕ, географийы хъуыддӕгтӕ иртасгӕйӕ, ацы лӕнк ӕмӕ лӕнкау дыууӕ дӕр хорз дзырд сты. Лӕнк, низина зонын ӕй хъӕуы. Бӕрӕг дардта цахӕмдӕр инженерон амад кӕрдӕгхуыз, уындфӕливӕн хызӕй биноныг ӕмбӕрзт чи уыд, ахӕм. Инженерон амад ам сгарджытӕ кӕдӕмдӕр бабырыдысты ӕмӕ цавӕрдӕр инженерон амад ӕмӕ хызӕй ӕмбӕрзт, ома сеткӕ. Ӕмӕ уыцы хыз схуыдта автор уындфӕливӕн. Цы амоны уындфӕливӕн? Ӕмбарӕм ӕм контекстӕй уындфӕливӕн кӕй амоны маскировочный. Кӕнӕ уындфӕливӕн у маскировкӕ. Ис ма афтӕ, зӕгъӕм, ирон уырыссаг ӕвзаджы маскировочный ма синонимтӕ фӕзӕгъын защитный костюм кӕнӕ костюм цвета хаки. Кӕмдӕриддӕр ахӕм нысаны дӕ исты фӕнда иронау зӕгъын, мӕ хӕлар, уӕд мӕнӕ Дзесты Куыдзӕг заманайы дзырд уындфӕливӕн ӕрхаста. Ис афтӕ зӕгъын, уындфӕливӕн костюм мӕ хъӕуы, зӕгъӕм, цуаны цӕуын, кӕнӕ Хуыцау бахизӕд ахӕм тохы хъуыддӕгтӕй, фӕлӕ уырдӕм дӕр фӕхъӕуы ахӕм костюмтӕ. Уындфӕливӕн ам хыз нӕхъӕнӕй дӕр уыди уындфӕливӕн, ома маскировочный, комкоммӕ маскировкӕйы хуызы дӕр ис дзурӕн, уындфӕливӕн митӕ кодта, маскировался. Хорз, хъӕугӕ дзырд у, ӕмӕ йӕ зонӕм ӕппынфӕстаг. Комкоммӕ ахӕм хӕстон терминӕй фӕцис. Валентин Катаевы полчы хъӕбулӕй цы дзырдтӕ райстон, уыдон. Ис ма дзы дарддӕр дӕр комкоммӕ полчы хъӕбул цымыдисаг уацау у. Мӕн фӕнды зӕгъын, мӕ Дзесты Куыдзӕг уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фӕлтӕрддзинад бынтон хорз нӕма уыдис. Ома бынтон хорз мӕхимӕ абаргӕ хайдӕр хорз уыдис, фӕлӕ фӕстӕдӕр цы Дзесты Куыдзӕг уыди, уыимӕ абаргӕ ӕрмӕ хомдӕр уыдис. Мӕ текст кӕсгӕ уый адӕймаг ӕмбары, уый тыххӕй ма Куыдзӕджы ӕндӕр уацауты дӕр кастӕн ӕмӕ йӕ бамбӕрстон, гыццылӕн хомдӕр кӕй у йе взаг. Фӕлӕ уӕддӕр тынг цымыдисаг у, мӕ хӕлар. Ӕмӕ кӕд сцымыдис уай ацы полчъы хъӕбулмӕ комкоммӕ дӕ фӕнда иронауӕй бакӕсын, уӕд дын ӕрвитӕн ныууадздзыстӕм электронон библиотекӕ Бӕрзӕфцӕгмӕ, уымӕй уырдыгӕй йӕ дӕ бон у равгӕнын, стӕй ма дзы фенын ӕндӕр чингуытӕ дӕр ӕмӕ дӕ лексикон дӕр, дӕ ирон ӕвзаг дӕр фӕхъӕздыгдӕр уыдзысты. Ӕз та уал дын хӕрз изӕр зӕгъын, дзӕбӕх у, мӕ хӕлар.